Di napalabas, kinasarita ni Baketsuan dagiti pada na anataengan, tapno intuuden na, ti kapanunutan dagitoy, maipapan iti panagpangulo ni Gunday. May sa ti sungbat da, kayat da ani Gunday ti pangulo ti Saguday. Nang rugi adagos ni Gunday iti trabaho na kas pangulo, ket natakwatan na adakkel unay ti mapaspas trek ti Saguday, ngem ti agpapaay kadagiti trabahador. Ket adu ti agindeg iti Saguday a maragsakan iti panangbaliw ni Gunday iti dayta. Gaputa dimmakkel ti sweldo da, pasitlangen ti mapan iti kaha ti Saguday. Kabayatan na, ijay sinamar, kaniton ti panagsubli da tamar ken gab ijay kabisera. Ngem adda dagiti banag adamdamagen ni tamar. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Gab! Anya itayan jay kunam? Asino ti rimmaot? Taga-Saguday ka no? Ha? Anya ti rimmaot? Tamar. Ay nahaapaw. Saan anya laditan ti sasawang? Tirimmaot, Tamar, apaw. Ket imay da nakilaban dito'y sinamar. Nakilaban da dito'y sinamar? Wen, agamkit day saan anatuloy. Gaputa inatipan ni Malta. Anya? Ni Auntie Malta? Wen, apok. Nagsaya at atao ni Malta. Inatipana dagiti taga-Saguday. Iso ang nagsanod ta. Ket kadwa ni Malta ni Manayon ang nagpasaguday. Naglaeng ni Malta. Ay, ubing ka pa'y, apo. Adupay dagiti saan mo maawatan. Ngam ininot nga ipakaawat bikan ka, apo. Iti kasta, maawatam. Intayon, at danti pagluganan tayo akariton nga iguyod dagiti kabalyo. Ala, agsagana kayon, ubing. Makita ka na pintas dagiti mula dito'y Saguday. Kaya't nasa wan, saan ama nagbaybay a dagiti trabahador? Wan manayon. Saan da man nagbaybay da? Gaputa iti kanito abas city maapit da. Aglakam da iti dosa. Anya? Iso anas kan nga iwanan daan na imbag dagiti mula da. Nulabsan tiyag saong. Uray saan dan amangan. Basta aywanan da dagiti mula da. Kasta gayam. Saan akas ijay sinamar? Anatalina ay ti panunot dagiti trabahador. Naragsak da nga trabaho. Pudno day tagunday. Ket pagyamanat, kaputad dalat tamot mapaniti ka ati sinamar. Kasta ti kayat ko ama pasamak dito'y Saguday. Daytay agtrabaho dagiti tao asiraragsak. Ket awan ti pagbutbut nganda. No kasta ti mapasamak. Patyak ngad addapay agumagadda. Anya tinapaliw. Ken anya dagiti nasagap mo adamag, akliw. Pangulo? Kadwa ka no ni Gunday ni Manayon. Anya? Anya ter aramidem. Apay nga aputon dagiti lapayag mo. Amangan ngamin nagpukaw ka manen. Kat matitila nga, Pangulo. Anya, di nakman pagpungtutan, akliw. Kasanumat ngamin. Ala, ituloy mo ti agi padamag. Wan, Pangulo. Ni Gunday, Pangulo. Kadwa na lata day siya Manayon. Kat agkuykuyog day ti sadino man napapanan na. Kasla gwardyanan day siya Manayon. Kasta gayam. Kat adu dagiti kakalugaran na mangidayaw ita ni Gunday. Kat oray ka no saanan na masurot ti paganurutan ti Saguday. Arumbag alalaki ti agturay. Tanasayat mo ti ugali kan aramid ni Gunday. Dahi tati rason, no apay akayat da nga isu ti agturay. Anya ka matun, Pangulo! Makakikigtot ka! Akliw! Pangulo! Yasidag mo kanyak day tarupam. Darasam! Manjak, Pangulo! Tungpaan nakmanan!
Kasta lang arodon ti kasasaad mo. Na yung kabay. Oh, Ditakan. Ah. Inakit di agluton. Tawan mo't lang di serbi ti panagsarita ta. Day tala agpukaw ti ammom. ti Diyos king aklewa. Tapi manulatan. Ketimpaganay tay. Ngagkuy-kuyog damanayon kan kunday. Anya ti kayat asawan day ta. Maimbaga anak tulaan. Talaga adyak ida pakawanan. Sa dinupay ti papanantagunday. Iti paglalagaan, kaya't ko ida ako mustaan. Agpapada ti pamaster kan ti sinamar kan sa guday. Ura iji sinamar. Aglaglaga kami mat. Wan, napadas ko man tinaglaga ijay sinamar. Ngam saan ang nakapasa ti linagak. Sayang lang ti bannog ko. Ngam kit di, nakasusuro ak. Istrikto ngamin nila kay gawed. Iso ti mangkit kita kadagiti nalpasen ang nalaga. Katagiti saan na amapili. Nasken amaulit amalaga. Narigat ti kasta. Iso adagiti mat aglaglaga. Ipasigurado da, anapintas ti lagaan da. Tapno saan na may subli kadakwada. Wan, mayat ti kasta. Tapno amin ang malaga kat napintas. Gan may saan ang masayang ti bannog da? Auntie Malta. Ne, antimalta ko na dayta nga ubing. Di na ka din mailasin. Siyak ni Hidon, Auntie Malta. Kaeskwelak ni Tamar. Wan, si Kang Hidon. Kumusta Kang Hidon? Nasayaat mo't, Auntie. Mapanak ijay umaita. Nakagkali ti kamuti. Tapnod da balunag inton bigat. Sige, Hidon. Ala, mapankan. Sige, Auntie. Kaadalan ni Tamar da jeng ubing. Wan, nasingpat nga ubing ni Hidon. Kat nagbalin apagayam da Tamar, kangap. Kasladyak mamati itinapasamak, siyampak, linaya. Ani gunday, ket ison ti Pangulo iti saguday. Ngamday ta tinapasamak, ina. Kasta ti kunan ni Pangulo Manayon. Insalay sa inaamin kanya ka napasamak. Talaga na siglat ni Gunday. Pudno day ta siyampak. Ay, iti daytaan na pasamak. Ad-ad damanen ti panagdanag ko. Apay, ina. Mitsa ti biag na dayta. Sigurado, agplan-plano itan ni Kuligaw. No kasanuna alibaten ni Gunday. Isungaro da kadkaduan ni Pangulo Manayon, ina. Tamo na ngagpaggadpailang ni Gunday. Nga uray ison ti Pangulo. Sapay la ko ma, tawan to ti dakas ang mapasamak ka ni Gunday. Wan nga road, linaya. Nadalos ti panagpuspuso ni Gunday. Kat amok nga awan ti parikot, iti panagpangulo na. Ti parikot ita. Amang ano isikat ni Kulig o ti biyag na. No saan nga ita, iti masungad nga al daw. Deta ti kunan ni Pangulo. Isuasan ngagtalek, ngagmaymaysan ni Gunday. Nasken nga dalat tamang tulong ken kuana. Sana panawan ni Pangulo ni Gunday. Nagaasak man day tasugat mo, Kulig ko. Ituloy mo lang tati uminom iti inanger nga agas mo. Tapno daras nga agimbag dagiti sugat mo. Amok. Sige nga rod, innakon, agsubli aktumanan inton bigat. Bagatsuhan. Anya ti madam magmay papan kan ni Gunday. Diyak amo no anya itantyar aramidan na. Kaputasaan kumatan ang nakasarsarita. Basta ti amok, kadwa na ni Pangulo Manayon. Aniya. Kan amin aman nakigubat. Naragsak da. Gaputa na ikanda iti waya-waya amang aywan kadagiti pamilyada.
Sana kas ini, nga uray saanen amangan dagiti anak da. Basta agserbida laeng iti saguday. Anya. No kumata na saya at ti panagturay mo. Saan kumamapasamak ti kastoy, kulik o. Nalabit asaan kumaanatay ni Gunday. Sa nagungar manan. Ah, Pinatay mo ide ni Gunday. Ngam nagasa at tanalasatan na. Ken pagyamanam. Gaputa saan akas ken kanigunday amay sa adakes. Ti dakes. Dakes mo ti pagbanagan na kuligo. Iso ano adda panggap mo adakas. Lipate mon kat agbaliw kan. Tano saan. Amangan no kanibusana mon. nagadulakit din alinabid mo. Bakit suwan? Nga iso matipod no saan ka di. Ah, Kaguram ti imbagak. Gapot asika ti dakdakamatek. Pagyamanam kit di tasaan na ka nga inuluyan ni Gunday. No sa baali laeng, pinatay na ka. Sige kakadwa. Saya atin nyo latta ti aglaga. Naskan anapintas ti aramiden nyo. Oray basit lang ti malaga yo. Basta't importante, kat napintas ka nalagda. Tawan serbina, no ado nga agpaiso tinalpasyo, ngam saan tumatla ang amagatang. Wen, Pangulo Gunday. Kat no magatang man, baratan dalaeng. Sayang laeng, saan ka di? No napintas ka nalagda ti aramidyo. Mabainda amang tawar, iti nababa a presyo. Wen, Pangulo Gunday. Agyaman na kada kayo. Katnoan niya ti parikot. Di kay bumdang amang ibaga kanya. Nalawag ka di? Wen, Pangulo Gunday. Mala, ituloy yung trabaho kat agyaman ak unay kada kayo. Basta, saan yun nakayat ni Pangulo Kuligo? Ay, saanin, akliw. Ni Gunday itan ti kayat yo. Wen, No isubli tayo ni Pangulo Kuligo, kas Pangulo. Sigurado sumayat ti saguday. ay, awan mo si pagsayatan ng impay na. At dapat No, adaman. Dagita lang, dadakat kan kuana tinairanod. Kaskan ka, akliw. Anya? Anya? Aday wakon ni Pangulo Kuligo. Panunutag pa yan na imbag dayta. Awanan Pangulo. Talaga, saan da ka nakayat dagiti man nakigubat? Kunada pa'y nga adaywan kalaangan. anya. Panunutag pa yan na imbag. No adaywan ka, wano saan? Anya. Kaasi kamit Pangulo. No adaywan ka. Nang runa pa'y tadasugat mo. Naimbag ta mo mapanunutin dayta. Di kagda nagakliw. Apaman ang maimbaganak. Agsubliak tumatlang a Pangulo. Anya? Ipanamnamak ken ka dayta. Ket agsungbat to dagiti rumbeng agsungbat iti daytoy a napasamak. Pangulo? Pasitlaengan na panaganos akliw. Una, Pangulo. Sige, saan ka pampanawan? Tamok, nga agsublikan tumutla nga Pangulo. Ipanamnamak ken ka dayta. Iso di nakpampanawan. No di ket tulungan nakpaikit di. Iti kasta. Dadaras ti panagimbag ko. Un, Pangulo. Kasta taramidek. Masabatan ni Akliw, manayon. Wen, Sa dino nga ti pagturungan na. Adaytan. Akliw, sa dino ti papanam. Apay adamagam, Gunday. Dakas ka dino agdamaga. Ijay balay ni bakit suwan. Inak ayaban. Gaputa di maten umay. Tagasan na ni Pangulo Kuligo. Ah, kasta ka di. Talaga mo't anapudno ka iti Pangulom anya. Una, idi pailaeng. Amo mat dayta. Akliw, apay, kastam kadilatan.
Ti agtungtungpal iti pangulom adakas. Di mo kayat asumaya at matibiyag mo. Ha? Di mo kadi kayat ang naragsak kamat. Akas kadagiti dadduma. Apay? Anya ti itad mo pakaragsakak ko ma. Gunday. Akliw. Saan mo kadi amalagip ti kanayon ko idi nga ibagakan ka? Ano nasaya at kaatao? Nasaya at magtipagbanagam. Ngamnod dakas ka. Agbanag kamat adakas. Kat? Talaga asaan mo pa'y lagayam ang maawatan, Akliw? Gaputa balod pa'y laang ni kulig o day tapanunot mo. Sige, inakon. Amangan no agungot man ni Pangulo no maibayagak ang mga yab ka ni Bakasuwan. Talagaan na pud mo iti panagserbina kan ni kulig o. Saan na bale? Dumting tutikan nito. Amalawlawagan ti panunod na. Aday ta, nagasan kan kuligo. Nasaya at met. Aklew, nagangar ka ka din iti inuman ni kuligo nga agas. Uwan, bakit suwan? Ala, painumam nga rudan. Mabit lang, tainak mangalak. Kuligo, ano sa marik na ti sakit? Saan pa'y agimudwa day ta marikrik nam? Itinarik na idi ni Gunday. Anya. Naimatangak idi iti panangirakad mo kwa na iti tengga ti plaza. Sakit pinagang angawan pa'y dagiti pasurot mo. Sinapsaplit yo, idinto tada sugat na. Kat inggagaram pa'y at isugat na idi ti sinapsaplit mo. Anya. Ngam awan ti asino man anang tubngar iti pagayatam. Gapo ta mabuteng da. Kat dagiti met pasurot mo amanal. Nagtungtong paldakan ka. Sinapsaplit da ni Gunday. Awan asida. Kat si kaamat. Naragsak ka iti makitkiitam a mapaspasamak kani Gunday. Anya. Idiin sublat mo met ni Pangulo Manayon nga inggalot iti tengga ti plaza. Kaskas di met lang tinaramid mo. Mas grabe pa'y. Taim paguyod mo iti kabalyo. Idin to taado ti sugat na. Ket. Anya kumaita. Ikumkumparakla ang dagiti sakit, analak amdakan ka, kuligo. Gaputa mas grabe ti sakit, alinak amdaman ipod kan ka. Ngam ti sakit, alaklak amam ita. Anya. No ararigan, naglaka nakakumaapi natay ni Pangulo Gunday. Ngam di na inaramid da ita. Gapo siguro, taik-ikan na ka iti gundaway ngagbalbaliw. Mangipanagdag da ita, asaan da akasken ka, adakas. Rumwarkan bakit suwan. Wan, kuligo, rumwara kon. No agsakit pa'y dagiti sugat mo. Payaban naklaang iti pasurot mo ani Akliw. Apadam metlaang aranggas. Nagkuhamin timbagbagan ni bakit suwan, Pangulo. Huray siya, kat nairaman. Kabalam ka di apatayin tay jay abakit. Ha? Jak kayat ti panagsasauna. Sige, Agliw. Ipakitam ita ti kinalay mo. Surutom day jay abakit. Itamot lang. Kat guda sa mon ti biyag na. Pangulo? Ipakitam ti kinalaing mo, Akliw. Tungpal nga tani Akliw, itibilin ni Kuliko. Gagayan, di uliwayan adenggan, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Tinabalabas, impadamag ni Akliw ken ni Kuliko, tinasagap na adamag,
Ngagkuy-kuyog damanayon ken Gunday. Bayat ti panang sarungkar ni Gunday kadagiti pamastergan ti saguday. Kasta unay ti pungtot ni Kuligo itinaamuan na. Ket impanamnaman na kanya kliw. Nga iti kanito amaimbagan ti sugat na. Balsen na dagitoy, ket agsubli iti kinapangulo na. Pinaayaban ni Kuligo ni Baketsuan, tapno agasan naman ang daytoy. Ket kalpasan ti panangagas ti Baket ken kuana. Imparupa na ken ni Kuligo ti kinadakes na. Nangeg ni Akliw ti imbagbaga ni Baketsuan ken ni Kuligo. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nangeg ko timbagbagan ni Baketsuan, Pangulo. Oray siyak, kat nairaman. Kunana, pada ka kano aranggas. Kabaalam ka di, apatayan dayjay abaket. Ha? Diyak kayat ti panagsasauna. Sige, ipakitam ti kinalaing mo ita Akliw. Surutom dayjay abaket itamat lang. Ket gudasam ti biyag na. Pangulo? Ipakitam ti laing mo. No patayag? Asino nga iti mangagas kan ka, Pangulo? Kat dayjay ti may kadwa kan ni Baketsinban, analaing nga mangagas. Awanin ti sabali pay. Anya? Bayan pay lang, Pangulo. Entun si kanto manan ti Pangulo. Gudasam amin na nakayat mo, gudasan. Anya? Tano ita, awan Pangulo. Amangan no patayin na kan ni Gunday. Sige. Agtong palak iti ko na Makliw. Nasaya at matkit di day tasing-asing mo. Into nagsubliak iti kinapangulok. Gudasak amin akayat ko agutasan. Un, Pangulo. Iso ano ita? Aguli magtapaylaan. Apay, tamar apo. Apay asaan kapaylaan amaturo. Pampanunutak niya Auntie Malta, Apong. Jack malipatan dyan ako na ni Apong bangsalan. Ani Auntie Malta tinangati pa iti saguday. Iso ang nagsanod da. Ha? Apong, kayat ko amang ngagnoan niya tinapasamak. Ibagam ko makanyak. Ngamin, dinamag ko kanigab. Saan na nga amo? Ay, Anya ka diti kayat na asawan dayjay, Apong. rinao ti saguday ti sinamar, apo. Ti sinamar, ket ijay lugar dagab. Kat, Idirebaan kuma dagiti tagasaguday ti alad ijay sinamar. Dimteng ni Antim Amalta. Ket inatipa na ida. Ket nasayaat mo't tadimngeg dagiti man nakigubat ti saguday kin ni Malta. Ket nagsanod da amin. Nagsublidan ijay saguday. apay ngamin arinaot ti saguday ti sinamar, Apong. Gaputa kasta ti pagayatan ni Kuligo. Anya? Ni Ama Pangulo? Wen, apo. Ti kayat ni Kuligo. Ket sakupen na ti sinamar. Tapno lumawa ti iturayan na. Ngam saan nga itulok ti Pangulo ti sinamar. Kaya't asawan day ta, Apong. Ani Ama Pangulo? Kaya't nga atagi ko ti sinamar? Wen, apo. Ngam iti kaanuman. Saan to mapasamak dayta? Gaputa salakniban ti taga sinamar ti lugar da. Ay, agkabusor dagiti lugar tayo, Apong. Wen, ngam saan itan, apo?
gaputan na urnusan ti amin. Agpagayaman ti saguday kan sinamar. Kastagayam. Ala, inta maturugan apo. Made numala daw ka maturog. Taamangan numala daw ka nga agriing inton bigat. Kat mala daw ka ijay pagadalan niyaw. Kastagayam tinapasama kante. Wan gam. Iso nga ita, awanan ti rumbang apagdanagan ti sinamar. Tanaurnusan ti amin. Nawayan ti tunggal may sa amapan iti kayat na apapanan, nga awanan ti pagdanagan na. Ay, kastagayam ante. No kasta nga rod, naglaing ni Auntie Malta, tapi nagsanod na dagiti man nakigubat. Ket ita, isudan ti tungpalen dagiti man nakigubat. Wan gam. Kalugaran gayam ni Tamar ni Auntie Malta, ante. Wan, agkalugaran da. Oh, ala, inta maturugan. Rabiin, saan arumbang amapuyatan ka? Kumusta dito sinamar? Kabayatan ti kaawan ko, Siyampak. Nasaya at met Pangulo. Awan ti parikot kadagiti man nakigubat. Tanaginsayo dalata, itay agsapa. Kalpasan ti panaginsayo da. Nagsisinadan. Kat napanday ti trabaho da. Jay daduma. Agtrab-trabaho da iti pamastrakan ti sinamar. Jay daduma met. Napanday jay talon da. Nasaya at no kasta. Pangulo. Kumusta jay saguday? Anya itan tinapasama kini kuligo. Nigunday itan ti Pangulo ti saguday. Dayta tinapagnunumwan dagiti panglakayan iji saguday. Ken kastamat ten dagiti amin niya gindag. Ket nimot kuligo. Madama nga gagagas. Agyaman laangan, tasaan nga inuluyan ni Gunday. Siyampak. Dusak lamay sa. Rumbang lakuman nga inuluyan na. Saan nakasta ni Gunday? Amum dayta. Tati kayat na. Awan ko mati masugatan. Ken awan ti matay. Gamtikas kini kuligo. Rumbang amatay. Siyampak. Sigurado, Pangulo. Saan nga agsardeng nga agplano kontra kini Gunday. Iso ati rumbang itiday dya tao. Ket uluyanan. Siyampak. Sige, Pangulo. Inakon maturog. Ingkamatan maturog. Tani, rabiin. Wan Siyampak. Ket naimbag arabigan ka. Nagadong nga ubing, dagaayam dito'y plaza. Kasta itan dito'y. Adong ti ubing nga agaayam. Idinto tayo di. Awan na pulos ti uray may sa nga ubing. Nga agayayam dito'y. Sa bali at talagan ti mapaspasamak ita dito'y sa guday. Akleo. Ha? Bakit suwan? Apay nga daka dito'y plaza. Agay ay ayam kakadimat dito'y. Akas kadagiti ubing. Saan? Nakita nga ado ti ubing dito'y. Iso nga imayak. Kat adda kagayam dito'y. Apay, anya ti arabidem dito'y. Kasken ka. Nakita nga do ti ubing dito'y. Iso nga imayak. Makita mo't, Akleo. Naragsak dagiti ubing nga agaayam. Saan akas ide, apulos nga awan ti agaayam dito'y, nga uray maysa. Wen narod. Ngamin, idinikulig o ti Pangulo. Mabutang dagiti naganak dagiti ubing. Nga amang ano dakas ti mapasamak ka dagiti anak da. No agay ayam da iti plaza. Ngamno ita, natalgadan ti riknada. Anya? Makitam ita ti diferensya, Akleo. Kaya't nasa wan, naragragsak ita ti saguday. Kasta ka di? Amo ka makitam dayta, Akleo. Agim bubulsat kalaang. Ngam sapay lakuma, tauray sika, kat makaamiris matan. Kat lumiklikan, kat nikuligo. Agyamanak iti tsaa, manang damay. Naimbag taimay ka. Wan,
Jak meten maoray ni Malta nga agawid ije pagnanaudan me. Iso nga imayak, taumay ko kitaan. Ken tapno pa kumustaan kayo Amom ka de, singban. Animal ta itan ti Pangulo ti Saguday. Anyat kinunam manang damay. Dahita ti pudno. Ket addada ita ijay Saguday. Kadwa na ni Manayon. Ni Pangulo Manayon. Iso ti kadwa ita ni Gunday. Tano bilang agpagad. Adda kadwa na amang sarangat iti kabusor. Kasta ka de. Ala, mabiit laang tayalaan kapay iti tinapay. Taisalaysay kukan ka ti amin. Kabayatan ti panagmeryendam. Kasta gayam tinapasamak manang damay. Bilibak nga rod kan ni Malta. Talaga mo't anaturod. Wan, dayta tinangayatan daken kuhana a Pangulo. Nagsaya aten, taisugaya man ti Pangulo. Dayta ti pudno, singban. Hanggang, ammo ka di amin ni Tamar daytoy anapasamak. At datay insalaysay ko kankwana. Ngam nagpatinggala ijay. Ammo na ka din, animal ta. Kat iso ti inana. Saan pa'y? Saan mi pa'y nga imbagbagaday ta kankwana? Nasaya at mat. Ngam, ammo na ka din, animal ta ti Pangulo ti Saguday. Diyak pa'y imbagaday ta kankwana. Masirib ni Tamar. Ken saan nakaasardengan a pagdamagan. Aging ga iti saan a malawlawagan ti panunot na. Ala, saan tayo pailaeng adakdakamaten ken kuana ti maipapan iti palimod, maipapan iti inana. Panawen tulatan ti mangibagaken kuana. Wen, singban. Manang damay. Kalpasan ti panagmeriendak. Mapanak ijay Saguday. Ha? Saan ka pa'y laeng amapan ijay? Ta saan tayo pa'y nga amuno anya ti mapaspasamak ita ijay? Urayan ta ni Gunday. Ta iso ti mangikadeng. Numabalin tayo ti mapan ijay Saguday. Wano saan? Sige. Noday tati ko na. Muti ti balon mo, hidon? Wangab, si Kangay, Mais. Kunan yan ti linaya. May mayat kano da ito yung mais ngam tinapay. Tamas na sustansya. Uray siya. Mais matibalon ko. aywan, amuyo ka di. Nasabat ko ni Auntie Malta iti Saguday. Kasta ka di? Amuyo ka di. Nagrangat da kano kan ni Pangulo Kulig-o. Ha? Ha? Nagrangat da ka ni Ama Pangulo? Kasta ti ko na di padak nga ubing. Nangagna ka na pagsarsaritaan dananang kantatang na. Sana nakita ti napasamak. Tapinaritan dagiti dadakkel na arimwar iti daydi agundaway. Nakitam ka di ti panagranget daan ti Malta, ken ti Pangulo. Saan, Gab? Namin, pinaritan dakmat da ama kan ina arumwar. Apay ngay anagrangat da Ama Pangulo. Kan Auntie Malta. Dayta ti jak ammo, Tamar. Naimbag ta nakaawid kayon manipod pagadalan. Kumusta ka, Tamar? Mayat-mat, Auntie. Kat, kumusta ti eskwela? Nasaya at mat, Auntie. Auntie? Nagrangat kayo kanukan ni Ama Pangulo? Asino tinagkunakan ka iti dayta? Ni Hidon. Inistoryana kada kami kan ni Gab.
Anya. Pudno ka di, auntie? Owan. Ngam saan apudpud no arangat dayjay. Kasla naging sayo kami laeng. Ha? Patpatgam ka diti amam. When Kati inam. Patpatgam ka dimat. When Ngam, jakmat nakikita apulos. Tamar. Patpatgan na kamat ti inam. Nasaya at met, linaya. Day talaeng, tamasapol akanayon ko akuyogan. Sana mabalin niya agmaymaysa. Ket saan amabalin niya agtalag iti ure asino man aman nakigubat, amang kuyog ken kuana. Kaputa ang mga nagtraidor. Manong, Jakmet itulok ngagmaymay salatan. sige. Sa bagay, awan mo ti pagpagadan ti sinamar. Gaputan ni Gunday itan ti Pangulo. Ngamkit di, agtultuloy latta ti panagwanawan da. Tanamin anon adaras anagliway da. Ket nakastrak dagiti kabusor. Mano, Iso nga ita, adaman ken awan ti pagpaggadan ti sinamar. Nasken niya adalata gwanawan. kasayaatan ng dayta, Manong. Kasano? Agsubli kayo ni Jay sa guday, inton bigat? Wen, ading ko, agparbangon kami. Adamod kabalyo mi apagsakayan mi. Alang aron, ingka aginanan. Amo ka na bambanog ka. Wen, ading ko. Maturog akto inton makasimpa ak iji kusina. Patse ka nakaturog dagiti amin at tao ti sa guday. Apay, Pangulo. Ada pang panunutak ng aramidan ita. Anya dayta, Pangulo. Mapan ka kadagiti amin apamastrakan. Ha? Ket puuram. Anya? Nangag mo ka diti imbaga, akliw. Saan, Pangulo? Jak nang. Dumngag ka na imbag. Mapan ka kadagiti amin apamastrakan ti saguday. Ket puuram. Naawatam ka di. Saan, Pangulo? Saan ko nawatan? Akliw, yasidag mo kanyak talapayag mo. Tayarasas ko kan ka. Manjak, Pangulo. Kagatom tuman ang tilapayag ko. Sursurunan na ka di. Wano talaga lang at di mo kaya ti ipaparamid ko. Anya kaya ti paaramid mo, Pangulo? Itamit lang. Inkapuuran dagiti amin apamasterkan ti saguday. Naawatam ka di. Saan, Pangulo? Saan ko naawatan? Apay ano day tati ibagak kat di mo maawatan. Ngem no sa bali abanag ti ibagak. Maawatan mat. Anya ngamin ayat imbagang, Pangulo. Inkapuuran dagiti pamasterkan dito'y saguday itamit lang. Tanusaan. Laglagi pagto day taapan ang sukir mo kanyak. Ket agi karo kanto inton agsubli ak apangulo. Naawatam ka di. Saan, Pangulo? Saan ko naawatan? Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, iyo liwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!